Noche from Zero en la Arena México. Linkin Park se une al Consejo Mundial de Lucha Libre. Máscaras y Riffs, Atlantis Junior y Neon son el Team Linkin y Volador Junior y Hechicero son el Team Park. Triple campeonato de tríos, también en la mesa. La mercancía de edición limitada y la Catedral de la Lucha Libre con estética de New Metal. Marketing, por supuesto que sí, nos encanta, obviamente, porque nada une más a México que un tope suicida con banda sonora de adolescencia. Y si esto es el preludio al Corona Capital, que alguien le ponga una llave invertida al tráfico del fin de semana.